var mjög jafn leikur hérna í restina og þau voru yfir í hálfleik líka. Hvað kom fyrir í seinni hálfleiknum sem að haldið að hafi svona gefst út útslagið? Það fengi bara einföld færi, við kannski aðeins að klúra hérna vörnum okkar. Það fengi bara mikið opið sko, við vorum ekki þessi. Við erum alltaf að spila í hrikalega jafnri deild. Það sem aðeins fjögur lið en ekki átta komast útslagiðkeppnina. Hvernig tilfinningin að tapa í svona leik og hérna bara í fáum orðum? Ég veist það betra heldur að vera skítap sko, en við áttum fullt reyndi út að kemna, ég lofa því. Kannski spurning sem brennur á flestum núna, það sem að þið eru komin í Stembu í sumarfrí, verður þið áfram með Val næsta haust? Já, bara eftir að skoða það. Eftir að skoða það? Ég sagði það.